Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ring Bali mawali molihang pawewehan rute penerbangan internasional, inggih punika Taipei Denpasar Taipei, sane kamargiang olih maskapai Eva Air. Manut General Manager PT Angkasa Pura I Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali, Handi Heryuditiawan, kaketus saking Kantor Berita Antara, bandara sampun ngayahin selaé maskapai antuk 22 rute khusus internasional, rumasuk rute perdana Eva Air. Penerbangan kapertama maskapai Eva Air inucap ngayahin 212 diri penumpang saking Taipei nuju Denpasar antuk ngangge pesawat Airbus A330-302. Pesawat punika raris mawali nuju Taipei antuk ngayahin 91 diri penumpang. Penerbangan pesawat Eva Air kasanggra pengelola Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ngangge penyanggra water salute sane magiang suvenir. Lianan punika, penumpang sane pacang mamargi nuju Taipei kaaturang hiburan sesolahan tari Bali. Hendy ngwedarang, maskapai Eva Air naenin mamargi sadurung pandemi COVID-19, inggih punika ring warsa 2019, tur ngandegang pamarginnyane salami pandemi. Malarapan kabungkahnyane malih penerbangan inucap, nadosang Eva Air pinaka maskapai kaping kalih sane ngayahin penerbangan langsung saking miwah nuju Taipei. Bali Post nguningayang.